Evo ovdje, ovo je 23. blok, hladno je, zima je i šta ćete, život je čudo, ono, nikad ne znaš šta će da bude u životu i čovjek mora da se navikava na iskušenja i šta ćeš, imam devojku, nemam devojku, to je sve relativno, ali ne treba da izgubim sebe pored sebe i ovaj snijeg je tu dok je tu, posle ko zna šta će biti i šta ćeš. Ništa nije kao što je bilo, niti će biti. To je život. Ja sam Kali Jedi, imam silu i pratite me na kanalu Kali Jedi imam silu i daj da se ukačite što više, da nas bude milion. Sve vas volim. Pozdrav. Pozdrav. Pozdrav.